Mulai di kanan saya. Ini je Sikok Diwas palaijak tomani bot hayo palaijak kha te bisi busuk romboi o Sikok Diwas palaijak itong তিনি তো ৬২তম শিক্ষক দিবস পালন খাইজাক দङ abo Ngampura Sini HM aro je community hall aro cerai rakhatung khajan palai dङ oro tini sabni tijul mung bai palaijak আসলে cerai rak atung kai tong thok jakha boro jono saka je junga pekhlaina musumbo to belai tong tong mani ko jung jini je phurungnai jugra phurungnai rok borokna tudulai borokna tini program khlaini tongmani tini bo school ni hote omo palaijak itong আমরা ক্লাস 12 স্কুল থেকে sinimong ani sinimong সাগরিকা দেববর্মা এইচএম আমরা